Величество, уважаемые коллеги, друзья, позвольте мне вас сердечно поприветствовать в столице России, в Москве. أيها صاحب الجلالة, أيها الزملاء الأعزاء, اسمحوا لي أن أرحب بكم من أعماق قلبي في موسكو, عاصمة روسيا. Большое спасибо, что вы приняли наше приглашение и прибыли сюда. ونشكركم جزيل الشكر على تلبيتكم لهذه الدعوة لزيارة روسيا. Это первый в истории наших отношений визит короля Саудовской Аравии в Россию. وهذه هي الزيارة الأولى للملك السعودي إلى روسيا في تاريخ العلاقات بين البلدين. И уже само по себе это очень знаковое событие. وبنفسه هذا هو حدث بارز جدا. Наши отношения имеют большую довольно историю. ولعلاقاتنا تاريخ غني جدا. В 1926 году, 90 лет назад, больше уже наша страна, Советский Союз тогда, был первым государством, которое признало вновь образованное королевство. وفي سنة 1926 قبل أكثر من 90 سنة من الآن كانت روسيا والاتحاد السوفيتي آنذاك كانت أولى الدولة الأجنبية التي اعترفت بالمملكة العربية السعودية الفتية. созданная вашим отцом Абдул-Азизом бен Саудом. والتي أسسها والدكم الملك عبد العزيز آل سعود. И вот теперь нам очень приятно принимать здесь вас, ваше величество. والآن نحن سعداء جدا باستقبال هنا يا صاحب الجلالة. Уверен, что ваш визит будет хорошим, послужит хорошим толчком в развитии наших межгосударственных связей. وأنا متأكد أن زيارتكم هذه ستؤدي زخما قويا جدا لمواصلة تطوير العلاقات بين البلدين. Добро пожаловать. وأهلا بكم. Благодарим вас, ваше правительство, президент, за оказанный нам радушный прием. نحن سعداء بوجودنا في بلدكم صديقا. Мы счастливы находиться в вашей дружественной нам стране. ونتطلع إلى تعزيز العلاقات بين بلدينا بما يخدم السلام والأمن والاستقرار ونمو الاقتصاد العالمي. Мы стремимся к укреплению двусторонних отношений в интересах мира и безопасности, в интересах развития мировой экономики.